Var þið kannski til að koma með restina? Nýr kokkur. Kanntu hvað elda? Eiginlega ekki, sko. Þekkan að erandi við hér. Ertu stöflur? Á leiðin í leddina. Það var að horfa á ókindina. Það ekki segja mig hvernig hún endar. Hvað varstu lengi í sjónum? Ég veit ekki. Nokkra klukkutíma, kannski sex. Já! Hvað er allur? Hvernig var stæði? Eru þetta alveg magna? Ég er búin að finna þá. Pappi sendi líka. Já. En ekki allir eins og þú. Sumir segja þetta sé kraftaver. Ég held hins vegar að það hljóti verið líffræðileg skilningur. Geðum við ekki annað að bjarga sjálfum mér. Það er ekki allir reynd að gera það.